Паян Мускавра Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пресс-конференцийӗ иртрӗ. Унта хамӑр ҫӗршыв тата урӑх патшалӑх журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗ 1600 ҫын ытла. Ҫав шутра Чӑваш наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 13-мӗш пресс-конференцийӗ ку. Кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах пин ытла ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та пӗрисем тумпа, теприсем ятарлӑ плакатсемпе уйрӑлса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, экономикӑпа социаллӑ тытӑмри, медицинӑри тата вӗренӳри йывӑрлӑхсем пирки пӗлтерчӗҫ, вӗсене татса пама ыйтрӗҫ. Ырӑ каҫ пултӑр, ӗҫтешсем! Тутарстанри журналистсем чӗлхи ыйтӑвне хускатрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗ Раҫҫейри тӗрлӗ халӑхсен чӗлхине упрасси пирки каларӗ. Пресс-конференцие Чӑваш Енри пилӗк журналист хутшӑнчӗ. Шел пулин те, пире ыйту пама май килмерӗ. Кунта эпир тӗрлӗ регионти журналистсемпе паллашрӑмӑр.